Allar pegambor janabe Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozrote Muaz ibne Jabalore Yamanor governor banai di firar. Allar pegambor lamattún añçi añçi zar, Hozrote Muazore gurar uore suwar gorí diyaró. Hozrote Muazore Allar pegambor hoódde, "Muaz, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." Ó Muaz, tottú dinor hamore oinnáre urai gorá no foribó. Raite raitbar nomaz forattá no foribó, dinnor ruza rakattá no foribó. Foroz san adai goijjó de óile, eklasor sáte añí Hóda razi goríballa olfo amol goilleyó, olfo ham goríleyó, tottú kafi ói zaibó. Eklas hoddúr beci boro ciz ze, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore ulamaye keramor, fukahaye keramor mojlisot zaibar somot eklasor sáte zaibálla toufik dan goró. Fariyum né za báiyain? Bái o muhtaram buzurg dosto, niyot ziyán, niyotor bútore ziyán bout báiyain dosto bout dhíla niyot asé. Kiyó hoódde than than cúndor mikká asé, ekká fúni saigói. Kiyó hoódde durottu aiccé, céhara saigói. Kiyó hoódde ibá mahfil kayem goijjé de ibá dustó añár bái, no zaile mottor cekayet goríbo. Cekayet tán fura bilaigói. Bout zone bout dhíla niyot loi mahfilot no aiyé. Héçe bútore manúic uwá bicí barik manúic, manúic uwá bicí bála manúic, manúic uwá kamiyab óiye de manúic ze bái aibár somot de. Aijja moloi sábor than saibálla zaidde no, moloi sábor céhara saibálla zaidde no, Allah wahdahu la sharika lahu re razi goittó zaidde, en gorí niyot gorí aiccé de manúic uwá kamiyab. Hozrote Thanobí rahmatullah alai, zibá mujaddidul millat, zibá fokihul umma, Hozrote Thanobí rahmatullah alai, Acrof Ali Thanobí rahmatullah alai, ibá nizor kitabor mazé ekkán gótna lekédde. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, zibá duniyar mazé bicí Allah wala buzurgo, ítara suhbotor mazé manúic zodi ekkána gorí boicce de óile, Allar banda ibáttu zibon banaibálla kafi ói zagói. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai nize fonna foredde zamana sástoro fua asé de hé thaimot, aijjó olfo gorí boic óiye de, 10-12 bosór óiye de ziyán. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai ek bole boro alemor mahfilor mazé, ek bole boro alemor mojlisot mazé zar. Hone zar de bái? No mate ó. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah. Onora añár hotá buzón né ze? Dec dháke asé, hotá boner né ze? Niki hotá no boner? Saiyó, ek tain no dóriba di. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai zati zati hoddúr zai bade bole, aró duwá manúic lot faiye sáñti boni giyói. Ela ek soforor mazé tinnúa manúic zadde óile bout dhoilla hotábattára no hoó ziya. Ó bái, tuñí hoçé zodde? Hóde añí folana zagar mazé uggúa boro buzurgo sáb asé, boro alem sáb asé, íbar suhbotor mazé zaidde. Toi ki hame zodde eçé? En hoiyé mottor Allar zate pake añáre gorib banaiye. Góror mazé hoiya beci hamani hom. En hudu manúic nai ziya. Male kolil, ayale kosir. Allar pegambore fana saiye, "Allahumma inni a'udhu bika min qillatil mal wa kasratil ayal." Ó Allah, añí tottú kama sair, tottú fana sair. Ó Allah, añáttun góror mazé hom mal ónottún, hoiya beci ónottún. Endilla odun bái ain nai, biyan háile hazainor sinta, hazain no háile biyanor sinta odun bái ain dukkór zibon gorér de asé. Allah taala rizik gorér, faragot gorí de. Tin zon zadde héçe, ekzon zadde bole góror mazé thiañ foicá nai de. Óde ibá bicí boro alem, ibá bicí boro Allah ala buzurgo, híbar suhbotot zaibar ekká dua gorá dim. Allah Rabbul Alamine arekká tuáñgor banaibálla, góror mazé thiañ foicá beci óibolla. Óde mottor hami Allah zumodde bái hoto hona. Hotá buzó no táinne ze. Toi arekzone hoódde, Húdai kiyólla zaidde hoi faro né? Híba beci boro alem bóli hoór. Aijja íbaye waz goré de hotá ín fúniyum. Híbaye eçe golti hoó né sóiyi hoó, aijja forikká gorí saiyum. Hozrote Tanobi rahmatullah lekédde ze fosondida wakiya. Híbattún aijja hoi ekkán hotá sual goríyum. Íba zodi boro alem ódde óile fottí hotáre juwab di faribó. En hoi niyot gorí zadde ottór mazé Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi hoódde, "Ó bái, onora to ekzone ekkán ekkán goros boyan goríla, niyot boyan goríla. Añáttu onor ekkán niyot nai. Añí mottor zaite kiyólla hoi faro né? Íba Allah wala buzurg, íba alem sáb, íba boro alem. Íbar aijja mojlisor mazé zai, suhbotor mazé zai. Aijja Allar zate pake añáre íbar suhbotor mazé bóli óit fare, íbar suhbotor borkot añár uore foredde óile, Allar zate pake añáre uggwá Allah wala banai fare, Allah wala bonedde óile, Allah honnán loi razi óde, honnán naraz óde, yián foriso gorí no faijjum né?" Ela tin zonor niyot howan óiye ze? Tin. Zar maháfelot golér goi uba. Mojlisor mazé manúic hújum, dinor cíkkot ókkol dedde thaimot. Mojlisor get bái goródde ottór mazé Hozrote Cék Abdul Kader Jilani gura fua fise fise, uitará boro duni zon age age samnottún añçer diri ze. Endilla maháfelot goródde ottór mazé e alem sáb íbaye dhak maredde, "Ó Allar bonda, folanar fua folana, tottú añár mojlisot boyan foribó." Keén hoódde ze? Tottú añár mojlisor mazé boyan foribó, zai faribi. Allar zate pake tore góror mazé tuáñgor banati banati hottór banaibó hoi faron né? Saiyó diya. Tor góror mazé cúna candi baade, dinar derham baade tor góror mazé kessú no táibo, tor góror mazé bekkún furaiya táibo. Thiañr foul uggwá no za, giyé né ze? Íbare hoódde, tottú añár maháfelor mazé boyan foribó, añár suhbotor mazé boyan foribó. Allar zate pake tor góror mazé cúna candi dinar derham furai dibo, tor tenge tenge bák háibo. Zai faribi, tui ze goros loi aiccós, goros furo ói giyói, goros zai faribi. Íba buz faiyé né ze ela? Ela zibáye alem sábore forikká goittó giyé, gom né hóraf forikká goittó giyé. No buzón né ki de? Sóiyi hotá ór né golti hotá ór, mazé mazé ono golti ór né? Insán óiye to golti no óibo ze? Hámaká óibo né? Iín aijja zasai saitó giyé de. Allar bonda íbare duróttu dai hoódde, "Ó Allar bonda, tottú yó boyan foribó, tor foila sualor juwab yián, dusára sualor juwab yián, tesára sualor juwab yián, tui zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot iman nan hári loi félaibo." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء فيبتليهم الله بثلاث بليات، أولى منها يرفع طعام البركة. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah formadde, en ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé decóitta báiyainde ulamaye keramore dekí no faribó, ulamaye keram óile dure dure táibo, moloi óile sukor hál boni óde zomanat Allar zate pake manúic inor matár uore bóle tinnan bodda bodda mosibot dibo. Mosibot howan dibo ze? Tinnan. Iín hone hoódde hotá, biccác óiye né? Allar pegambor janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ek lombor mazé يرفع طعام البركة. Mosibot dibo de matár mazé, héçe bútore foila cúruttún kúb foicá gorí hamaibo, fuain Australia, Malaysia, Saudi Arab dubai dibo. Dhála dhála thiañ ókkol dibo, kintu foicár mazé borkot no táibo. Bangala 1 lak thiañ dileyo ek mac hái no faribo. Iín pegambor hoiyé de hotá asé. Mosibot ekkán bái no ze? Dui lombor mosibot, يسلط الله سلطانا ظالما. Allar zate pake zalem badcá musallot gorí dibo. Ze zalem badcáye boror izzot no goríbo, coror rahám no goríbo. Kanun banai banai zulum goribo. No buzón niki de? Tasallut ka mana kanun bana bana kar zulum karna. Ain banai banai aró zulum goribo. Murubbi falla ibá hoi izzot no goribo. Ibá rahamor kabel falla buli hoi raham no goribo. Buzí faijjó né ze? Allah zalem bacca musallot gorí diyé né? No de? Diyan faiyé né musibot? Tin lombor musibot, yukhrijuna minad dunya bighairi iman. Allar pegambor hoódde moloi diyé né bare de manúic, moloi aik kuitte uitte aik tuwa de manúic, moloi hoile dure táke de manúic, moloir mojlisor maze hóraf niyot loi táke de manúic inore Allar zate pake duniyattú zaibar somot de imani doulot tana hári loi félaibo. Manúic ibáre hoódde, "Ó Allar banda, tottú ar mojlisot boiya no foribo, zai faribi. Tor foila sualor juab iyan, dusra sualor juab iyan, tesra sualor juab iyan, zai faribi. Kintu monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot de imani doulot tana hári loi félaibo." Dizonore diyan diyé né ze juab, zar zar moksod attú fura óiye né? Sual goitto gille sual faiyé né? Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire daki aró sinar maze bazale hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, gura fua, za, górot zai aró fonná daf gorí forgói. Allar zate pake tore hottór boro alem banaibo hoibar né, tor niyot bála de tolla. Ek din tui Bogdador mimboror maze boi, tolla amattún auliya keram ókkol táibo, boro boro alem ókkol táibo. Tui ek din fohór gorí ki hoi faribi hoibar né? Kodmi hada ala rekabi kulli auliya. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore buli hoi faribi." Bái muhtaram, buzurgo, dustó, e buzurgo sábe pecongói zendilla hoijje, ó zendilla, zibar thiañ larsi gorí duar lagin, Allar zate pake ibáre bóle tuáñgor banati banati hottór banai hoibar ze. Dinar derham, cúna candi, don doulot górot furaiya, bilot saile mocór za, góror za, kiyan haró zomin, folanar zomin. Yián haró market, folanar market, en nai de manúic hodún na? Endilla mamala ói giyói, buzurgo sábe za hoiye ta ói giyói. Ubar nam accíl de bóle Ibnu Sakka. Onora honíkottún saile to mone hoile añí gótona ziyán boyan gorir, Hozorote Tanobi rahmatullah alaihir posondida wakiya tamam gótona yián. Allama Ibnu Sakka ibá boro elómdar accíl, ekmatro bóle musolman decor torfóttun foreign minister. Bidec zade uzir uggúa nai ze, zibáre uzire kharija hoó de falla. Ibá boni aró ek decor safarot loi giyé de eçé, Herokla bacca derbar uore forikta ói, muhabbot ammáde pagol ói aró Nasrani dormo kobul gorí félaiye, lasottún duniyattú zaibar somot de Nasrani dormor uore moot óiye. Islam dormo hárai félaiye. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire Allar zate pake hottór alem banaiyé de, hottór kemota ola, hottór power ola, jinnate to dhoraito bóle. Ek din manúic uggúa aiyaré Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire bisar der de, "Huzur, one añárar decor maze beci boro alem, aijja baijja bekkún onor hañse duar lai, añár zer baba ratiya bildingor sódor uore uiththé de, eçé hoçé giyé goi, one ekka dua goró na, zer baba atot aibálla." En hoi zettót maze foriyad goijjé. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih manúic ibáre hoódde, "Tui aijja ratiya raitor 12tar somot zai Hayatul Hayawanor maze gótona yián leikké. Ratiya 12tar somot maze zai Bogdador ziyán boro koborostan asé, e koborostan maze ziyán balur dhel asé, balur dhelot zai boi tábi, eçé uggúa kundail dibi." Kundail hoile buijjó né ze? No buzó? Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din ecar nomazor baade elan goredde, "Hon sahabi asó, aijja añí jinnator bostir maze toblig goitto zaiyum." Hoçé zaibo de bolo? Jinnator bostir maze toblig goitto zaiyum, hon sahabi asó toiyar? Allar pegamboror fúañti Hozrote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu. Pegamboror fúañti de aró foóñiccé goi. Allar pegambor hoódde, "Ó Abdullah, kundhail uggúa diba de," hoódde, "Ó Abdullah, kundhailor mazé boi tákis. E kundhailot zodi baáre neillot dóile, añí nobi Muhammadore tui loot no faribi." En hoi baade pegambor jinnator bostir mazé goille goi Allar nobi. Hoto hoctó goijjé diya. يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير. Ratiya hono thaimor mazé gúm no zaito, ummoti, ummoti buli hoi. Insán oddú jinnat kene hedayotor rastar mazé uçí faribo? Allar pegambor ottú gór sára, bari sára. Ekkán pegambore mosjid bana goijjé de yián oddú beitta gudam. Ó fakka uçé balor. Gór bani gún zote musolman bái ain okkol. Allar pegambore Islam dormo cúru ótto mazé, بدا الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ. Islam dormo cúru óiye de gurbotir halotor mazé, gurbotir halot no niki ze? Allar pegambore nizor nofsor loi ze aró Taif olar dil goi, fattór mari lorai diye. Mokkar mazé táito no de, diye ne ze? Diye? Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Ke saidor dewar de, hazu fatar sani di, mosjide nobobi bena goriya, dine Islam foilailo. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Mokkattú nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modina wala muhabbot gori, pegamborore badisha banailo. Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Maijje ne? Edún mari bade, edún dóri bade, bái o muhtaram buzurg dustó, pegambore dormo no dile. No mate wa? Diye ne? Onora ki wazot no mate niki ze manúic? Ore kisóttu no zurot dai di kilo, no mate ne zuri na. Allar pegambore ratiya gúm gil ne hoó na? Kene jinnator toboligot kene hoçé ó bái? Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar pegambor duniyattú zaiba de hoódde, "Ó baf, e duniyar mazé fet bóri bát no háile, suk bóri gúm no dili, nizor bicanar mazé honodin háiyare cúndor gori no felos, raitor dibak gile mottor gúmottú uçí zati goi de, edún hoctó goríli." Hone hoódde ze? Hozrote Fatema. E Allar pegambor ratiya góttu neeli Hozrote Abdullah ibne Masudore loi ar kundhailor hotá buzai diyé, onorare ekkán olla ekkán lagei diyé hotá. E kundhailor mazé boi táibi ó Abdullah, zodi e kundhailottún baáre óite óile tui añáre loot no fabi, añáre loot no fabi, kundhailottún baáre óite óile añáre loot fati no. En hoi bade bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambor ódor jinnator bostir mazé zai, ó bái ain okkol, tokrir gori agi goi. Hozrote Abdullah ye hoódde ratiyar thaimor mazé, ratiyar cómor mazé jinnator boro boro dhai bani aró pegamboror suhbotot zadde añí suke dekkiya. Elaiyó Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihi. Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihi manúic ibáre hoódde Bogdador boro koborstanot zai kundhail dibi. Kundhail di bade eçe boibi de, "Bismillahi ala niyate Abdul Kader Jilani." En hoi bade boibi buli hoi. Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihi re bisar diye mottor torika dahái diye. Manúic ibá zai aró zettar mazé kundhailot bogi ói, jinnator bóle dhai bani bani zar, cókol bodoli bodoli. Etunor mazé lasut zar dottar mazé, honnó zar hoibar bóle ze, jinnator zibá boro badisha asé, de zar dottar mazé. Ei, eçé ke insán uggwá boiré, en hoi fusale mottor, añáre Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani di beçai diya. En hoi mottor bóle gurattú lamiyare meçir ma boi bade hoódde, onore kiyólla di beçai de, óde añár der fua uggwá ratiya cóñçorottú logi goi, ibáre tuaite di beçai diya. Etunor mazé hoódde, ibá hon biyadobe biyadobi goijjé de, adiya Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir bostir mazé ai biyadobi goijjé de, ítara dóri angói buli hoi, dóri aner de ottót mazé saádde maiyafua asé, maiyafua uwá bace hári loi aró, ítar goddana mari di aró, zadder bátare di félaiye. Ekka ekka dami boinne de, beci dami boinne de. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih, ó buzurg sábe za hoiyé ta keén gorí sóiya. Arek din bóle Bogdador mimbor mazé boi waz nosiyot goródde ottót mazé waz goitte goitte atikka kini ligi goi, "قدمي هذا على رقاب كل أولياء." Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor goddanar uore. Hén hoiyé mottor Bogdador zedún auliya keram ókkol asé bekkún zar zar hánet, "Ó Abdul Kader, aijja tuáñr théng añárar goddanar uore no, matár uore di faribá. Aijja tuáñr suhbotor mazé boi añárar Allar zate pake kolbore berai diyé, tuñí aijja théng goddanar uore kadi, matár uore di faribá." E fozilot, e kabiliyot kiyór zoriya faiyé de bái? Ulamaye keramor mojlisot zaibar mazé niyotore bála gorí giyé de, kiyór ze? Niyotore bála gorí giyé de, ekhlasor sáte giyé de tolla, Allah razi ó de, Allah naraz ó de, hotá cíkim buli giyé de tolla. Allar zate pake Abdul Kader Jilanire zodi dami bani faijjé de óile, onor dai zodi aijja ulamaye keramor mahfelot zaibar mazé niyotore bála gorí aiccé de óile, aijja kessú cíki aró zibon dam goijjum en niyot gorí aiccé de óile, Allar zate pake onor dai yó dami bani no faribó né? Faribó né? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore fit gorí, olfo gorí ze kessú cíki aró nizor zibonore bála goríballa toufik dan gorouk. Hotá buzonot aiccé né zala? Onoráre kessú niyot tiyot bála goríballa hoiyí di zuwa. Edún duk gorí, hocto gorí, terfalor mazé boi, goromor thaim gorom, ehón to maincór cítor thaim óileyo, endilla zaba zaibba boiyar mazé gaa mazé gorom ai zagói. Hocto gorí gorom mazé kessú sára gilé, ó bái, rait bór zai mari, dulat tola no táile mas loi zai faribó no ze? Rait bór waz fúni aró zodi ekhlas sára fúnne de óile sóab loi zai faribó no ze? Etolla onoráre ekka niyot tán bála gorí faribó bái. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ekhlasor sáte fúniballa toufik dan gorouk. Ekka lora sora no gorí bái, añí hodún lor ói rikká gorí, añáttu tebbe bála no lage.